Kunama-instruction, kune-specification. Haleluya. Kwi-instruction kuba khona okushoyo ukuthi uzokoroba. Haleluya. Mangifika ku-specification, it's a detailed instruction. How are you gonna scrub the floor? You start by sweeping, ubuthe izibi, ufake amanzi ebhakedeni, ufake sunlight, uthathe umopho ufake. Those are detailed instructions, which the specification. Hallelujah. Manje sisahamba endleleni yokukholwa, kuba nama-instructions from the Lord, kube nama-specification. Manje makune-instruction, you must adhere. Siyabambelela, sibambe umthetho, mayihlale phansi, bambe umthetho, asho kanjalo ama-comrades. Haleluya. Ahlale phansi, ubambe umthetho. So ubambe, sesubambile, bese silahleka kuma-specifications. Akusho ukuthi instruction bayiphumile ukuthi you're gonna do it anyhow. It has the specification. Ma ungabe awulandelanga instruction, wangalandeli ama-specific instruction, kuba khona i-disobedience enama-consequences, e na le ditlamorago tlwaelo yami yonke. Ha o sa ke wa mamela the instruction ya Modimo le hore o etse jwang, ho ba le ho sa mamele, ho sa mamele ho be le ditlamorao di be monate. Sifunde uJeremiah last week, asimfundeni futhi. Just look, I'm sure ngeke ngaba utishela bathi you start from the known to unknown. Masifundiswa, awustarti the other way round, abantwana ngeke bakuzwe. You start from the known to unknown. Haleluya. Ubatshela ngale beyaziyo la ekhaya before uzoletha le yakho. Siya-revise ke Jeremiah 16, Jeremiah 6 verse 16. Oyitholayo asifundele. Amhlomami feselagodukile, godukile ya. Asihlali lapho, sihamba khona njengokuthi sikhumbule 6:16. Jeremiah 6 verse 16. Usho kanje uJehova uthi, yimani ezindleleni, nibone, nibuze imikhondo yasendulo ukuthi iphi indlela enhle, nihambe ngayo, niyakufumana ukuphumula kwemiphefumulo yenu. Kepha bathi, asiyikuhamba ngayo. Haleluya. Sibuyela kuma-crossroad. Haleluya. Siyobuza, base bathi sibuze. Haleluya. Namhlanje kuleli ngihlala nje ukuthi bese siyabuza, singabazalwane siyabhathuza. We don't ask. We are in a mess because azange sibuze. Asibuyeleni kuma-crossroad, ngoba uma uyobuza kula uyothola khona instruction, Nkosi, ukuthi ngenzeni, ngiyenze kanjani. Haleluya. Sibuyela kuma-crossroads, siyobuza namhlanje ukuthi senze kanjani. Amen. Bazalwane, it's important to inquire from the Lord. Ngangibuza mina, ngizakutshela opinion yami. Ngibuze ngendlela or uMoya Engcwele ayibeka ngendlela yami, kodwa kuhle ukuyithola kumnikazi. Amen. Asibe ngabazalwane abahambayo baye crossroad to go and ask how, what is it that I must do and how must I do it. Haleluya. Ngeke ujambe ukuthi. Ngizofaka ifestere bese thi ngijampe ngibesana uma ngifaka ifestere ngiyenze i-shortcut ngenze indlu izakuwa bazalwane. Kumele sazi ukuthi kuba i-foundation igujwe uma isuka ku-foundation iya kanjani silahlekelwa khona lapha khona siyakha kodwa sakha le nto engakwazi kuma because ayakhwa ngama-specifications. Ngoba ngikhathele bazalwane ngazi waye uNkulunkulu anginikeza lo mlayezo ngelanga nami bengikhathele kakhulu namhlanje ngithi kuba nama-holidays bekuthi enginamagalathi ayiphila manje angikhoni ukuba nama-holidays ngesinye isikhathi. But namhlanje ngizwe ukuthi I might 6 o'clock bengathi imbuba ngathi ngiyayithi thole ifoni ngithi ngathi hayi ngiyaya Nkosi siyoshela izwi lakho in season and out of season. Hallelujah. Sithanda singathandi siyalishare. Namhlanje vele habe sizilalele vele kuyagunyazeka ngisho ukuthi amen. Alright bazalwane, angistart angazi ngistarte ngobani. Kodwa we need the Rebekahs. What has happened to the Rebekahs? Sasinabo abo Rebecca, abo Rebecca asekho. Hallelujah. Ngizoyiphumula bazalwane ngicela ama-page ngibhalile I'm sure. Mase ukuthi uyabhala kuza nale point, kuza nale point manje angathi ahlangane but sizokhuluma siye endabeni. Ngicela ngifike Genesis 25 verse 27. Ngizayiphumula bakhona ukuthi ngathi ngiyalala. Amen. 25 to from verse 27 I think. But it Genesis 25. Genesis 25 sizoqala ukufunda ku-27. Abafana bakhula, u-Esewu waba impisi, umuntu wasendle, uJakobo waba ibeka. Asiyicale phambili. 26. Emva kwalokho waphuma umfowabo isandla sakhe. Usayicale phambili. Asicale nje sikhethe from kubani? 24. U-Isaka wamkhulekela umkakhe. La uRebecca kuza khona inkosi. 21, yeah. U-Isaka wamkhulekela umkakhe kuJehova ngokuba wayeyinyumba. UJehova wamzwela uRebeka umkakhe wakhulelwa. 22. Abantwana baqhubukushana phakathi kwakhe wathi uma kunje ngisekhona ngani na waya wabuza uJehova. Waya wabuza uJehova. Ukhona ephethe isilungu? Verse 21. And Isaac prayed to the Lord for his wife, because she was barren. And the Lord granted his prayer, and Rebekah his wife conceived. 22. The children struggled together within her, and she said, If The children struggle within her. Hallelujah. Yes, 22. The children struggled together within her. And then amanye amahubo athi violently, bengasiyimpi nje lula. Ithi laphathi kwesisu kwaba nempi engathi yababhunu namangisi violently. Mawacheka amanye amahumusho bengasiyimpi nje normal. Amen. And she said, If it is thus, why is this happening to me? Ifunde ngayo ithi it prompted her to go and ask the Lord. Impi yayingaphakathi kuye yayifive ngale ndlela ukuthi yamkhompela ukuthi akayobuza uNkulunkulu. Baphe aboRebecca abethi mabezwe isifungo bayawubuza kuNkulunkulu. Asibuzi, izinto ziyasibhoxa, kwenzakalani awukhona ukuzithi uhlale uthi what is this efamilini yami, what is this emyenini wami, what is this ebantwaneni bami. Hallelujah. You've got the struggle, but the struggle doesn't prompt you to go and ask the Lord. Uyahlala ube confused, ubuze la, ubuza ababuzayo. Where there is confused, there's no God. You've got to go straight, take the direct flight and go ask the Lord. What is it? What is the struggle within me? Kuyaliwa la ngaphakathi kwami kunempi enkulu Nkosi. What is this? Where are the Rebekahs who go and inquire? Kwenzakaleni la kwami? Kuyabomba kodwa ubuze. Ubuza kithi. Sokutshela mawuphila. Sokutshela yonke lento. Akobuye ubuza uNkulunkulu. Hallelujah. Lo mama bonke abantu bayamlebela bathi isigelo ngambe only one engimmelayo. But hayi lo mama waba utsotsi kusho abobishop abakhulu waphambanisa. Hallelujah. Kanti this woman inquired first. Abantu, they are looking at the results. The woman has heard from the Lord. Uzwe uNkulunkulu aye ebantwini bambiza tsotsi nimbiza niyamlebula. I respect Rebecca. Wathi icebo lakhe lingevinjwe. Ngizolenza ukuthi lifezeke. Ngale ndlela ezofezeka ngalo wena abantu bayaku-acknowledge wena bayifuni bayayifuna ngizoyenza phambanisa. Haleluya. Ukuze icebo likaJehova lifezeke wayezwe uNkulunkulu. Wena uzwe ngobani? Haleluya. Uzwe ngobani? Uzwe society, uzwe kuthi party. Siyezwa la sizwa khona kodwa sitshelwa ngoJehova. Ezinye zizokwenza ukuthi ungajabuli uma uyenza because bayothi hayi ungenwe yini, but we have to do it because it's coming direct from the Lord. Wena ithatha isidima sakho mhlawumbe ikwenza ukuthi ungasabizwa nokuthi uzoyishumayela epulpiti. It's okay as long as you got it from the Lord directly. The struggle was violent within Rebecca, which prompted lamphusha ukuthi angiyobuza ukuthi kunani. uNkulunkulu wathi iBhayibheli elifundile ngiyalithanda lithi if God prophesied over her, waprofethwa uNkulunkulu akaprofethwanga umuntu ukuze uNkulunkulu lithi uNkulunkulu God prophesy. Yazi ngiyathanda ukuprofethwa uNkulunkulu. Unkulunkulu wamprofetha yena wathini mama? uJehova wathi kuye, esiswini sakho kukhona izizwe ezimbili, izinhlobo ezimbili zabantu. Ziyakwahlukana ezibilini zakho. Esinye isizwe siyakwahlulela esinye, omkhulu akhonze omncane. Omkhulu akhonze omncane. Utshelwa uJehova ukuthi la phakathi kuwe kune two nations. Le lo mncane vice versa uye ozo so ithe uRabheka bafika abantwana bathi ukhulile Morena. I've heard from the Lord. Base uyahamba angifuni ukukhuluma lesitori sakhona sokuyofuna nani nani. Umfazi ohlakaniphile washaya into zakhe wathi hayi baba wathi hayi dade daddy what wenza ukuthi lo mncane kube uye isiprofetho sifezeke njengokusho kaJehova. Haleluya. Futhi nabomama nilabo msilokucile ngesikhathi angisho ningakusebenzisi. uRebecca wakusebenzisa angazi bekambiza la eyamnandi amagama asemshadweni kunali bobu bola boBecky bohoney. I can say another honey. Honey was confused. He ended up enza lento ngathi ucili uRebecca ayizwe kuNkulunkulu kodwa yayifeza icebo likaJehova. When last did you inquire? Ngesikhathi sesishayisa endleleni we need to inquire ukuthi baba ngingena ekarini yami ngeMiddelburg ngihambe manje noma ngihambe later. Uyakutshela umoya ongcwele ukuthi uyohlangana nesivuvu se-accident, but you never inquired. Siyavuka nje vu njengayinkomo ekuseni. Awusho ukuthi baba mangivuka namhlanje on a Monday, what are your plans ngempilo yami? Ekuseni akutshela ukuthi kuzoba kanje, akutshela ukuthi kuzoba kanje, kungaba nje, yenza lokhu, ungenzi lokhu. Hallelujah. Instruction, specification, disobedience. Hallelujah. Hayi, ngiyadlula kugogo. I'm sure nizomxolela kwamanje. Gogo akenzanga butsotsi nix, omncane emele aphathwe yilo mkhulu. Yayimele ibe njalo because he got the prophecy from God. Hallelujah. Ngoba ngithenga ngihawukela asiye iyabuya manje kumama wami. Kunendoda uNoah, he got an instruction. Wathi uNkulunkulu, Noah, ngakhela umkhumbi, ngakhele umkhumbi ngoba imvula izona. Labo andiza bakuJeremiah ngeke bezwe. Wathi kwakhe kodwa kuzokwenzeka. Hallelujah. Instruction from the Lord: build the ark, Noah, for me ngoba uzongena. Ngisho ngiyayicula emathuneni. Wathi nge wayenza uNoah instruction njengoba, but he never used his own specification. UNkulunkulu wayisho itempili ukuthi ama-cubic ini 30, what wawabeka, wawathi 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 wawathi. UNoah uyathatha ihamura, uthatha ipikiri, azitsheliwe ukuthi ungayuzi lezi ase-builders, yuza lezi asemekha. Haleluya. Ma uzishayela ungashayeli kanje, ushayele kanje. He followed the specification to the letter. Haleluya. Washaya, washaya, wawushaya wazathi upende, upende kanje. Haleluya. Thina sifuna ukubazalwana ukuthatha ama-specification. I-right lento oyizwile i-right, but ayinama-specification. Ma anama-specification, therefore uzawuvuza lo mkhumbi ngoba wawugcina ukuthi ufake isikontiri ukuthi ukuze ngoba imvula lezayo unikwa ukunindwa nesikontiri kuthi ungalikhi. Ezethi izindlu ziyalikha njengoba isithotho ezigqokile. Ngiyabheka ma uthi after 5 minutes abantu bakhwelile emarufini. Ngithi ayisukile, sibukelile kulamalanga. Ngibalekile, bengisabatshela abazalwane ukuthi bangiceda badrobha bayaRamatsa. Hawu, imvula engekazange ngiyibone isachotho. Ngicela babeka 10 minutes bangifika la sithi go go go. Kwamele ngibaleke, ngibuyele, ngibalekele egaraji e-engine, ngiyozifihla khona. Saba ngiyozwa ukuthi la matshe la ayophula windscreen, ayophula yonke. Ngingene ngigijima, bathi uthela ipetroli, ngihambisa lapho ngisabisachotho. Haleluya. Sizoshaya isachotho basingabuzanga, sizosishaya. Haleluya. Wenza wawakha umkhumbi, azange ube wrong, azange ube na next. Bangena ney'lwane bonke phakathi. Haleluya. Ngiyaniphumulela ngisho bazalwane, ngiyabona lamapheji just ngathi haleluya. Simtholile umama wenzile. He got an answer, not just an ordinary answer, a prophecy for that matter. Wabhulwa uNkulunkulu. Thina sifuna ukubhulwa. Hey, ukubhulwa, siyafuna ukubhulwa manje, siyafuna ukubhulwa. Niyabona nasemadrobheni manje sekukhona abaprofita abahamba la bawaya eBenoni, bawukuthi kwelisayitini ba re, "Hey abuti, wa tseba o botlhagala ka sepiti fela gona se le consultation le gobela," because o tlo o tshosa mo strateng. Batho ba consultwa mo strateng, a re ke tswe ko bona mme o tlo tsasa setse wa dula le wena, thokoza, o batla tšhelete kore batho the way ba lutha ka teng a sike sizwele into ezi-right. Bazontshela lezi enizifuna, ngisho nizilambele, nizihlalele vele. Angisho ukuthi vele uloya umntana kamama bazokutshela uvele uzihalele. Manje sebakhona abahlala estradeni abasafuna ukuthi uqashe i-transport. Abathi bebaqashe i-transport bathi nyaka umhlaba uyalingana, umuntu uzawuhamba for 4 days apha ngamadombo ukuthi ayotshela indaba eyi-one ukuthi ngilwa ubani, lo mlenze wami noma le nhloko yami, ngilwa ubani. 4 days ahambe hambe ngemoto, shayigcwalisa ipetroli, abhadala ama-toll gate, enze konke ukuyotshelwa amanga. Abuye athukuthela, abuyele sekaloya, ngoba bathi phindisela, revenge. So hambe manje nawe uyangena, so ukhawula abantu lento, bathi ha o tla kwela tshwara o mongwe a tle a foufale ra etsegela. So usigebengu manje lesesithina sazi ukuthi usihaka ngoba uyasithanda noma ngoba utransfera le nto yakho. Bathi ofuna uyithele, abanye bathi upanyaze. Ha ungibona uri panyaza, uzwe emntwini onamandla uJehova. Haleluya. Ya banyaza, banyaza magoroba ne re ba bona le ko interview, ha tlile o kry o re mara ganti kweditse bjang? Ha o batho re mmotsa question wa panyaza ke lesufi. Hey, hayi bazalwane, let us go and inquire, sithola ama-instruction, sithola ama-details instruction, lento yenziwa kanjani, yini lofuna ngiyenze simakade kanjani. Ya, hey bazalwane, manje yazi bazalwane, ngisazokhuluma ngoba ngithe kune-disobedience nama-consequence. Bazalwane, ukulalela kubizwa ngokukholwa, futhi ngathi singayitshintsha, hayi ngesinye isikhathi, ngazo zonke izikhathi, ngoba ingathi masithi ngezinye uba ne-option. Ukuba obedience not optional, because uNkulunkulu wenza into engekho. Watshela uNamani, wathi hamba ugeza for 7 days. Ugeza day one, so school ugeze day two. Wathi hamba uyogeza day three, wayogeza uNamani. Wathi day four hamba ogeza, day five hamba ogeza. It was so illogical for you to do, but it's an instruction ifuna uyilalele. Asilaleli nezenza sezinye vele azenza isense ukuthi why inkosi kumele ngiyenzele le, i-senseless. Nawe uNkulunkulu noma sebangatsho bathi hlala, let's come and reason together, hayinakelelo tlhapile ngwana. Batho ba sekolo kora ha tswa mhlawumbe o kentse bat formula pele a etsa, ba re le ka osane tsa mo tlhapa hao Modimo se ke le sekolo, mhlawumbe wa thatha ne le tšatisa ke kgwaile le nkgwana tsa mo tlhapa for 7 days. Taba ene le nje tsa mo tlhapa, go and wash in the river Jordan. A imakalla Namane gore ke eng, but it didn't make sense, but the one above has said it and it settles it. Why must you go and wash for 7 days? He knows it why. But wena tsa mo tlhapa, le ha o ka bona gore hai e ka re ke fela le everyday se letlalo ko pele, tsa mo tlhapa, ba re tsa mo tlhapa every day for 7 days. Hallelujah. Masibalelela school bazalwane, siyoba ma-spiritual dogs, awukhuli, ngoba siyithola big instruction from the manual phakathi kwezwi. Instruction ila ezwini. Ufuna ukuprospera kodwa ulalela ama-instructions, ne-health yethu kulama-instruction, yonke into. Asibuyeleni emabhayibhili ethu. Let's go to the crossroad. Haleluya. Lo sisi bathi mabashumayele bavangeli, bathi awusiwanyiro ilebe ngoba amabhayibhili wayebomvu. Ake siyeni kulo sisi wanyiro ilebe, siyothola ama-instructions. Haleluya. Awaphumi anywhere, athola la, aconfirme la thina siwashort osuke siconfirma leli sikhuluma lo. Haleluya. Masilalela izwi kakhulu, siba ne-wisdom bazalwane. Ngeke uthole akuprofeta ngento engekho, because izwi kaNkulunkulu liqubuka kwelithi umuntu asavela noma ngaze sekusho umbhishobhi omkhulu sonke simaziyo. Phela bakhona labanye abakwazi ukuthi bafuna ukutwika ukuthi wenze la ifunayo, kodwa ingaphakathi lakho noma ungekuthi bishop unamanga, lizathi khona le ndoda enyenyezayo. Bhekana from the manual. Siyigcina nini le manual bazalwane? Unayo le mahambaha ye-TV, ayinamanual inkulu ingaka iplasma. Abanye banama-home theatre. Umuntu ahlezi phakathi kwakahlezi ebhayisikobho, kodwa uma enganamanual ngeke usebenzele, ngoba ngeke ukwazi ukuyisebenzisa. Haleluya. Ukungalaleli kuyasusa ku-protection yakaNkulunkulu. You get removed from protection yakaNkulunkulu, ngoba uzokwenza okunye kanti ukwenze njani ukusekulimaleni. Bathi zonke le ndlela zikazi izinhle, kodwa ezinye ziyekufeni. Awukwazi wena ukuhlukanisa, ngoba uNkulunkulu uzokutshela ukuthi namhlanje awenzi kanje. Haleluya. Alright, ngiyaphumula bazalwane, amanothi wami. I-obedience is non-negotiable, bazalwane, asiyi-negotiate. Makuthiwe yenza, ukwenza ngaleyo ndlela leyo kanjalo. Amen, bazalwane. Ngizonipha namavesi, sezasifundela ukuthi ungawafundi nanini. Ngizanibizela wona niwabhale, bazalwane, okufakazela into engisishoyo. Haleluya. Amen. Mara ngalaphinda kancane, sekhona isikhathi enhle, bazalwane. Yeah, alright, ngicela uJoshua 1 nibhale verse 8. Joshua 1 verse 8, zasindela kobhilo thizane. Isilindela ku-prosperity, uma ufika ekhaya uzawufika uthole lokho. U-First Samuel, First Samuel verse 15, 22 to 23. La ngenze abaSamaria ukuthi yenzani, ithi obedient, it's better than sacrifice. Hallelujah. Rebellion is linked to sin of witchcraft. Uma ungalaleli uba mloyi, awusalaleli uModimo. Ere it leads to witchcraft, e lead boloying o sa mamele Modimo. Ka ntho tse o tlo di etsang o sa mamela Modimo di tla ba cruel, di be bad because ha wa utlwa Modimo. So o tlo loya, e seng ka setlhare, ba tlo loya ka pelo ya gago, o loele ka molomo wa gago. Ke tlo e thola ko First Samuel, First Samuel 15, 22, 23. Siye kumama waseKanani, yakhuphela ngomshado waseKana. Kwenzakalani? Wathi konke athi nikwenzeni, kwenzeni konke. Or uma ucabanga wena ukuthi akwenzi sense, akufuke uthi konke athi kwenzeni, kwenzeni. Umshado waseKanani, zawuzifundela wona lapho. First Samuel, Psalm 119 ithi, first Psalm 119 ithi izwi laNkulunkulu lingumthetho, it's a command, it's an instruction. Bese ake siyeni la ke manje, senifuna ukungena endabeni ukuthi i-disobedient izokubulalisa, uzongcwatshwa or uzaba isidalwa or uzaba enye into, ukuthi phela ngumsankulu ukuthi uNkulunkulu ubekaphi. Haleluya. Asiyeni kwindoda uMoses, bayahamba balohadadeni ayikhetani mazibuko. They were in a desert, bahamba for 40 years, badla imana, bathola this emergency provision, angisho, because imana kwangasinto permanent, it was an emergency provision ukuthi bafike lethi bathi bafike bathi ake sifake ku-deep freezer, yayibola ngoba beyingamelanga ngekusasa, it was for today. Ake silindele into ezintsha, uthi, "Behold, I'm doing new things in your life." Asizwa sifuna ukuhamba, wena usakhalela ama-anyanisi, ufuna. Isikhwama sakho esigcwele amagaliki nama-anyanisi. Uthi uNkulunkulu akuhanjwa ngawo, kuhanjwa nge-emergency provision. For today there is something, for tomorrow there is something. Fresh meal every day. Babaphekela imana, badla ukudla okufresh kwa-every day. Siphatha necraft, ngicelile idoggy bag izolo. Bakhona bathi idoggy bag mhlawumbe khawusane mna nkasethole re bangata ho tla sala ntsholelele yayibola. We need to get fresh thing from the Lord. Hallelujah. Amen. Iyahamba inkalakatha. Wonke lo msebenzi wakho ongaka 40 years kodwa ungangeni ku promised land, bazalwane. How sad it is. All your sweat, all your labor. Ufastile wenzani kodwa wangangena. Usimakade lo ngizothi cruel disobedience. Yenze ngale ndlela, take the instruction and the specification. Singaqala futhi ohlala phansi. Yahamba indoda yathi hayi bakhiphile vele, ngiyazi ukuthi siyaphi, nge-GPS ngiyayazi, nangama-road sign ngiyawazi kube balandela ama-road sign, kodwa bebangalandelelwa kwakhona ilanga nani nani ezazibatshela ebusuku babona ngalo. Uthi simakade Moses, abantwana bami bomile. Moses, iya edwaleni, kodwa mawuya edwaleni kunendlela omele ukhipha amanzi ngawo. uMoses uthi I've got experience, I've got this. He got the right instruction. Kwakumele kuphume amanzi. Hayi indlela wenzeni bazalwane? Wenzeni Moses? Walishaya and kwakuthiwe enzeni? Athi Moses kathi batla metsi a tswe. Hey, ntate, Masibuku. A le trapella gore ke batla gore ga tswa re ba tlo thola kaofela, a le trapella, le trapella man. Oh. But because God is God, a tswa metsi, ba nwa. Yaba ga le robile. Makodile o nwele, ee, ke nwele le nna. Le nna ke saletswe, ee, wena o ee, ke tshwere. Hallelujah. Aphuma amanzi. But that was not the specification. The how part is important. Don't strike the rock. Walishayi. Khomba. Ikhipha amanzi athi uNkulunkulu ungidelelile. Cabanga ukuthi le nto uma uyibheka inerizeka kumele apress ukuthi hawu Ramos. Washapile man wasota problem ya tsatsi. Ha Modimo a re ha wa etsa ntho ke e batlang. Because okunye kuveza God had a reason ukuthi why bekamele awa akhulume. Ngoba makukhuluma akuna effort. Ukhuluma litshe khipha amanzi. Kodwa kwaconfuse lokhu kwathi angitrust Moses. Ngithi akhulume nayo lizokhipha ena walitrapa. Ba! Ba! Kwathile bengafuni ukuthi alitrape. Befuna akhulume. Let's do the right thing. It was only the talking that was needed, not the striking. So shaya emangaki bazalwane manje. And yenzeka bathi labo nna kuthiwe ke tšhomi ya etsa hanti wena o ntse o kula fela wa shapa fela ga o etse yona a se yona mara yona e na le di-results tse rileng ebile batho setse ba tseba ra hai man ga o tshwere makgoro o tshwere o shapa makgoro hai ba le trapela gore pu a ke le botsa ba gore mara ga ba etsa e Modimo a e tshwileng. It annoyed God. Instruction, specification and disobedience. Yena o na le right ba tsamisa re ke tshwere gantsi ga sa mametse Modimo a zona re siya Modimo moya ongcwele lesiwayiqale ngempela ukuthi siphi lesikhathi sepentecost la siyothola khona umoya ongcwele okhuluma na-everybody nge-sweet voice futhi akathethisani umoya ongcwele akasiyibhansula ngena athi yeyi wena yeyi gentle. It's up to you. You see, you don't listen. Ha shout ngcola ha clear. Ba gentle. Sweet. Mara ntho a e buileng o tshwanetse o etse. Haleluya. Sithola indoda ngesisikhathi hey kumele siyobuza to inquire how to do this. Na indoda ithola umphongolo kaJehova uyahanjiswa. Bayawutransporta. Wawunenqola yakho ukuthi uhamba ngani, nenqola yakho la specific. Yayingahambi la ngoba iveni i-Ford Wrangler nayiphi nayiphi. Yayikhona yahambiswa. Indoda yabona ukuthi oh uyawa umphongolo baba angiyowusiza awusizwa umphongolo yenza izinto right ngoba uzofa lithi wafa in the intention of I'm doing right ngiprotecta umphongolo. Bazalwane, kumele simuzwe uMoya oNgcwele, kumele simuzwe simzwisise. Wayewuprotecta, that's the right thing. Umphongolo kaJehova nami ngiyobamba ngisho ngiyobamba ngathi ngibamba uwawa uthangayo ngithi wawunaka umphongolo ukuthi kodwa kwami sekufeni. Yeah, ngixolele.